Señores, pues sean bienvenidos a esto que se llama Metal Corrosivo. Como siempre, les agradezco mucho que nos permitan ingresar ahí a sus pinches computadoras, a sus teléfonos móviles. Y disculpen los pinches, pero ya es parte del Metal Corrosivo siempre decir a sus pinches computadoras. Pero de este lado del micrófono los saluda su amigo Roy Camus, o como ustedes gusten llamarme. Esta tarde son las 6 de la tarde con 2 minutos. Entramos 2 minutos tarde porque estábamos buscando las canciones. Se nos olvidó un poquito la estancia donde habíamos colocado el archivo de los chicos de Heroes of War. We must find a way to escape. Ok, señores, pues hoy les tenemos un review a la banda Heroes of War, que es una banda brasileña, señores. Bueno, pues el álbum debut de la banda Heroes of War está relacionado con el nombre, esencia, opciones e ideología, con temas enfocados en las guerras, ya sea histórico o actual. Saints and Sinners es el nombre de este álbum, que presenta composiciones en homenaje a los principales combatientes de las batallas épicas a lo largo de la evolución de la sociedad. Pues esta tarde de martes 27 de marzo vamos a realizar un review a esta importante banda que se llama Heroes of War. Queremos agradecer mucho a nuestros amigos de Rowdy Metal, quienes nos mandaron la información, nos mandaron el disco completito. Y le vamos a puchar desde el track número 1 hasta el track número 8. Tenemos 8 tracks. Sí, son 8 tracks. El track número 1 se llama Saints and Sinners, que es el track que le da título, le da nombre al álbum del día de hoy que vamos a difundirles a todos ustedes. Yo creo que vamos a iniciar ya prontamente, no sin antes. Quiero mandarle un fuerte saludo a mi amigo Gabriel Fonseca, esperando que se encuentre conectado en este mismo instante. Y si no, pues se lo compartimos en el podcast grabadito en nuestra página web. Quiero mandarle un fuerte saludo a nuestro amigo Gabriel Fonseca, quien es mi tocayo. Aunque ustedes no lo sepan, es mi tocayo, aunque yo me llame Roy y él sea Gabriel, somos tocayos. No, un fuerte saludo a mi amigo Gabriel Fonseca, con quien hemos tenido una amistad ya de bastante tiempo, y quiero agradecerle muchísimo que esté en este mismo instante pues aquí escuchando esta transmisión especial que tenemos en esta tarde de martes. Son las 6 de la tarde con 4 minutos. Y pues bueno, hace unos minutos tuvimos una charla con el buen doctor Masqueda de Thanatology, quienes vienen este 7 de abril. Hay muchas cosas importantísimas. Ahorita les voy a reproducir un poco más de información, porque también viene el Voices of Metal con Edu Falashi, Mark Bowles, Meg Becerra, Nick Zeta Marino y John Ivan. Esto va a ser el 10 de abril en el Rock and Roll, y esperamos verlos a todos por allá. Metal Corrosivo va a andar por allá, por supuesto, este próximo 10 de abril. Este es el review a la banda Heroes of War. Muchas gracias a nuestros amigos, a nuestros grandes amigos de Rowdy Metal. Y vamos a iniciar el review para escuchar tema por tema. Nosotros ya le dimos una disfrutada, ahora los invitamos a que le den una disfrutada a ustedes. Muchísimas gracias. Esta se llama Saints and Sinners y le da el título a este importante disco que lleva por nombre Saints and Sinners. Thank you.
sacred land. Saladin, king of acres, the blood commander. Did he give it up the march? Did he know the Berber brave? Pues ahora es el turno de la rola Hellfire de los amigos de Heroes of War. We'll be right back.
señores, pues escuchamos Saints and Sinners y atrasito Hellfire, el track número 1, el track número 2, y esta se llama Holy Grail, es el track número 3. La primera me parece que es un himno bastante agradable, por algo es la apertura del álbum, por algo es la que le dio el nombre al álbum y por algo se encuentra en esa posición, es la más importante de este impresionante álbum que se llama Saints and Sinners. El track número 2 reafirma perfectamente bien lo que es su influencia heavy metalera de la vieja escuela, y Holy Grail, veamos qué nos quiere platicar. No, pero permíteme, las cosas no se hacen así desde un principio. Por favor, señor, échele. Defenders of the Grail, where are
Holy Grail desde las fosas más importantes del heavy metal fue entregado. Si existe un parteaguas en este álbum, este se llama Holy Grail. Es un tema fuerte, un tema contundente, un tema que provoca suficiente a recordar. ¿Y por qué estamos aquí? ¿Por qué somos gustosos de esta música llamada heavy metal? Holy Grail es el tema que impone, el tema que te hace recordar esos momentos importantes en las cuales, pues, a lo mejor alguna vez acudiste por primera vez a un bar de heavy metal cuando estabas morro, o te hace recordar si fuiste músico en esa primer banda que tú fundaste o que tú formaste o que tú participaste. Holy Grail te hace recordar multifacéticas etapas de tu vida en el heavy metal. Señores, les voy a seguir platicando de Holy Grail. Una de las canciones que simboliza este homenaje con más nitidez es la de Smell of Death. Smell of Death, la cuarta canción del álbum, que es la canción con la que vamos a seguir, del disco Saints and Sinners. La letra simboliza los miedos y dolores que un soldado en el campo de batalla, pero nunca sin perder su gloria y honor, no ser influidos por la fatiga y estar siempre listos para la gran pelea, que es que con el lema, una sola frase, vivir o morir, pero nunca te rindas. El tema que sigue se llama Smile of Death, Smile of Death, y por supuesto, señores, lo escuchas aquí en Metal Corrosivo. We'll be right back.
canción, que tiene una duración mucho mayor a la de 6 minutos, es considerada por los fanáticos de las epopeyas de la banda Heroes of War, que poseen elementos que se mezclan entre la tradicional heavy metal y el speed metal. La banda es fuerte y demuestra que el metal brasileño es completo de grandes músicos.
la banda Heroes of War, originaria de Sao Carlos, está activamente realizando en la ciudad, en su región, en la parte donde predominan, están realizando nuevas composiciones y dejando al aire la cuestión de si un nuevo disco de estudio venga en camino. Les voy a presentar la formación de esta muy buena banda de Brasil. Glauber Fontana es el vocal, Alan Caruso es guitarra líder, también hay otro guitarra líder, Everton Pereira, Anderson Moraes es el bass guitar, Marcelo Chiarelli es el drums, y ustedes pueden conseguir más información de esta muy buena banda en el facebook.com/ Heroes of War, o también puedes visitar la página de los amigos de roadymetal.com y puedes ahí buscar en su apartado de prensa la banda Heroes of War. Este tema que acabamos de escuchar, el antepasado, porque abrimos este bloque con el tema número 4 del disco que se llama Smile of Death, y este es Never Hate Peace. Vamos a ir con esta que se llama Coming Home, no sin antes hacerles la mención que el álbum Never Hate, el tema, porque ya habíamos hablado que hasta hay una descripción de lo que es el tema de Smile of Death. Vuelvo a repetir la descripción, que es una canción bastante considerable, con 6 minutos, para los fanáticos de las epopeyas de la banda Heroes of War, que poseen elementos que mezclan entre las tradicional del heavy y el speed metal. Una de las canciones que simboliza este homenaje con la nitidez es Smile of Death, la cuarta canción en el álbum Saints of Sinners. La letra simboliza los miedos y dolores que un soldado en el campo de batalla, pero nunca sin perder su gloria y honor, y no ser influidos por la fatiga y estar siempre listos para la gran pelea, que con el tema tiene una frase muy importante que es nombrada como vivir o morir, pero nunca te rindas. Y el tema que acabamos de escuchar es el más trascendental, atrasito, Never Hate Peace, creo que es el más trascendental de todo el álbum, es el tema para matear, es el tema fuerte, el tema que realmente debe de estar hasta en el set list de sus presentaciones en vivo, yo lo veo de esta manera. Es el tema que da poder, que da fuerza, que da entretenimiento al disco ya casi llegando al final del álbum. Llega el momento de escuchar Coming Home del álbum de nuestros amigos Heroes of War. El álbum se llama Saints and Sinners. Así es como se llama. Vamos a escuchar esta completita. Se llama Coming Home. Es el track número 6. Es el track número 6 del disco de Heroes of War, que se llama Saints and Sinners. Y gracias a Roadie Metal por la confianza. Shadows of the moon. The top, the tower crouches along the bombard sounds. It's at the center of the enemy's eyes. Face me, soul is enemies, run to the eyes of soul. Coming home. Mm-hmm.
to the face. There's not a life in him. There's obligations and their honor. Fallacy, Satan is my name. And I introduce my rifle. Oh yes. Face his flawless enemies. Run to the eyes of soldiers. How remorseless. And they down to coming home. Avisé el micrófono del wow tan fuerte, porque el wow debe haber sido desde aquí, desde wow. Wow. Wow, coming home. El tema es el único. O sea, ¿dónde estaba cuando yo hice la revisión del álbum previo? No me encontré el tema, no lo escuché, no lo reproducí. ¿Qué pasó? No fue reproducido. Es el track número 6 del álbum, Coming Home, es el tema. ¡Wow! Impresionante, yo no me esperaba algo así. Es un gran tema, yo soy fanático de las baladas con tintes rock, con tintes country, con tintes, hasta... ¿Cómo podría llamarlo así? Groncheron. La voz de este tipo, este amigo, este güey, Glauber Fontana, eres un gran vocalista, hermano. De principio a pa, en los 5 minutos 16 segundos que dura el tema Coming Home,
me mantuve a raíz del iceberg. Es un gran tema. Supongo yo que viene conectado con el tema número 7, que se llama Flying on the Way. Y pues vamos a escuchar Flying on the Way, porque está también muy chido el pedo. Está genial todo esto, está genial. Vamos a escuchar Flying on the Way y me quedo petrificado, señores. Yo no me esperaba en un disco de heavy metal encontrarme con una balada tan sensacional. Es el tema más chingón que he escuchado en los últimos días, porque he escuchado muchísima música, pero sí es el tema más chingón que he escuchado yo estos últimos 25 días. Bueno, pongamos 24. Felicidades a los chicos de Heroes of War. Y pues vamos a escuchar esta completita, ¿no? La que sigue de Coming Home. Yo quiero escuchar Coming Home de nuevo. Vamos a escuchar esta que se llama Flying on the Way. Completita, completita, señores. Y lo escuchan aquí en Metal Corrosivo.
voy a ser muy sincero, era un poco escéptico de el tema que acabamos de escuchar, que es el track número 7, que se llama Flying on the Way. Pero después de haber escuchado Coming Home y saber que se encuentra Flying on the Way, parece bastante sincera la propuesta de estos Heroes of War con esta presentación musical. Quedo bastante contento, quedo bastante agradecido por tener la oportunidad de escuchar gran música. Y como un músico también, me gusta dar mi opinión. Y creo que este cuate, Glauber Fontana, el vocalista de esta gran banda, tiene mucho futuro en esto del heavy metal. Es un grande, tiene una faceta vocal bastante atractiva. Y pues no se diga más de los acompañantes. Quiero hacer mención de ellos mismos: Alan Caruso en la guitarra, Everton Pareira en la guitarra, Anderson Moraes en el bass guitar, Marcelo Chiarelli en las baterías. Vamos a cerrar, no sin antes, les voy a dejar una escuchada del track número 8 de esta muy buena banda de nombre Heroes of War. Exactamente así, con este tema, el tema número 8 de esta banda, que lleva por título Medal of Honor, Medalla de Honor, Medal of Honor. Así se cierra el círculo vicioso que tuvimos esta tarde con ustedes con ese tema. Lo vamos a dejar completito. Queremos agradecer muchísimo a Rowdy Metal por el soporte de enviar este tema desde Brasil, señores. Se vino desde Brasil impresionante manera de componer de los chicos de Heroes of War. Fue una gran tarde. Todavía no termina, señores, no se vayan. Viene el repásalo a las 9 de la noche. Vamos a repasar con todos ustedes el Arise de Sepultura, una banda también brasileña. Y hace ratito tuvimos charla con Thanatology y nos platicaron de sus fechas. Están en Durango y muchas cosas más que vienen. No se pierdan. Si nos escuchas por medio de la transmisión en vivo, son las 6 de la tarde con 58 minutos. Si nos escuchas por medio de la transmisión grabada, muchísimas gracias. Si nos escuchas por medio de la página web, pasa a los conciertos, dale like, busca los conciertos favoritos. Tenemos un apartado de conciertos, tenemos un apartado de podcast, de transmisiones, que también tenemos videíto y algunas cosas. Y muchísimas cosas más. Mañana tenemos entrevista con Black Hate y, por supuesto, muchas cosas más que se vienen para este fin de semana. Y toquín en el Gato Calavera, muchas cosas. Vamos a escuchar completita este tema de Heroes of War, que se llama Medal of Honor, que es el track número 8 con el que se cierra este círculo vicioso de heavy metal y nos dejan con un gran sabor de boca estos grandiosos maestros que nos permitieron escucharlos infinitamente gracias a que los tenemos en las transmisiones diarias de Metal Corrosivo. No olvides de escuchar Metal Corrosivo todos los días, a cualquier hora. Tenemos grandes programas. Los fines de semana tenemos jazz, tenemos rock, tenemos ska los domingos, que en esta etapa que tenemos como rock and jazz. Y también tenemos los sábados el metal extremo. Muchísimas gracias. Vamos a escuchar completita esta de los chicos de Heroes of War, y esto es Metal Corrosivo.